Kuruluş Osman 5. sezon ne zaman başlayacak ve hikayesi ne olacak? Her sezon yeni katılan oyuncular ve hikayesi ile sevenlerini heyecanlandıran Kuruluş Osman dizimizde bu sezon bizleri neler bekliyor? Öncelikle yeni sezon kadrosu, bu sezon seyirciyi ekran başına bağlayacak birbirinden usta oyunculardan oluşan dizinin çekimleri geçtiğimiz Cuma itibariyle başlaması planlanmıştı, ancak ertelendi. Fakat bu erteleme kısa süreli olacaktır, yani birkaç gün içinde çekimler başlayacaktır. Dizimize bu sezon katılmasıyla sevenlerini en çok heyecanlandıran isim ise Yunus Emre karakteri olacaktır. Yunus Emre karakterini daha önce Diriliş Ertuğrul'da Atabey Şahabettin rolü ile tanıdığımız Yusuf Gökhan Atalay canlandıracaktır. Alaaddin Bey rolüne hayat verecek olan, daha önce yine Bozdağ yapımı olan Destan ve Alsancak dizilerinde oynadığı karakterler ile izleyenleri kendine hayran bırakan Faruk Aran Kuruluş Osman dizimize katılmıştır. Kuruluş Osman yeni sezon oyuncu kadrosu ve hikayesi